Agartala sakham bedekni tang nokno swrangsalo achomsa naisurikha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Tang nokni samungrok bahai khe khlaijagwi tong, abono no kaham khe naikolna bagwino a salo sakham nogo thangkha hwnwi saimankha montri okra. Agartala o sakham bedekni tang nogo swrangsalo achomsa naisuni naikha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Haste haphangni achukthai manmani yagulono haste hamkraini samungo saktharino samung khlaiwi tongo baithang jorani haste haphang. Yang bwkhagono jora kwdwkma yaksi haphang bai kaham naikoljakya wngwi hasteni sakham bedekni halokrok hamya wngwi tongbaikha. Kisaswk sakham hamya wngmarok naijakna bagwi lukurok phatar hasteo thangwi sakham naijaknani nango. Biplab Kumar Deb montri okra wngmani yagulo kubuni tang bedekni logio sakham bedekno bo hamsamung rikha. Haste rwng swrwng thanglaisu hukbar bedekni logio tabuk sakham bedek bo kaham khe naikoljagwi kwtal khaino swnamjakha. 2023 ni bisio Bidhan Sabha chongmarni swkang bodolno haino hai phan rwui tisanani bagwi Biplab Kumar Deb montri okrani achukthaino yakarwi kha. Phiyaba obo haino hai hasteni sak bedekmani bisingtwino mungsa hamya wngliya. Biplab Kumar Debni jagao tabuk montri okra Doctor Manik Sahani yak romwino khlaijagwi tongo sakham bedekni hamkraini samungrok. Abonino wngwino swrangsalo sakham bedekni tang nogo thangwi beraiwi naikha montri okra. Abono bebagwino samung bwtangno kaham khe naiwi naikha tei tang nokni tangkrakrok bai bo koklam khlailaikha. Borokni samung bejuarokno saimanani bagwino dakti dakti a bejuarokno no hamrinani bagwi kok rikha montri okra. আমি তো এই দপ্তরের মন্ত্রী। প্রথমবার হঠাৎ করে মনে হলো, আর এই দপ্তরের সাথে আমার বহু পুরনো পরিচিত। তো যাই, হঠাৎ করে এলাম, দেখলাম কি অবস্থা এখানে, সব ঠিকঠাক আছে কিনা। More or less I am happy. আমি দেখলাম ভালোই কাজকর্ম করছে। কিছু জায়গা নিয়ে একটু সমস্যা আছে, বিল্ডিং এরও পুরনো বিল্ডিং হয়ে গেছে। তো এই বিষয়ে আমি ডাইরেক্টর সাহেব আমার সাথে আছেন, উনিও বলেছেন আগামী দিনে দেখি, বিল্ডিং তো আর বললেই হবে না, সেই বিল্ডিংটা আমরা দেখি যাতে সবার প্রপারলি প্লেসমেন্ট হয়। আদারওয়াইজ তো আমি হঠাৎ করে না জানিয়ে এসেছি এখানে। আশা করে যারা এখানে স্টাফরা আছেন ভালোই কাজকর্ম করছেন, টাইমলি আসার জন্য বলেছি। বলেছি যদি টাইমলি না আসো, যে কোনো দিন 9:45টার সময় নিয়ে আসো, এসে এখানে ওই পাঞ্চ মেশিন লাগিয়ে দেবো। না, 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 বায়োমেট্রিক লাগিয়ে দেবো। আশা করি সবাই কাজ করে এখানে। উপস্থিত অনেক দিনের পুরো ভালোই তো দেখলাম। Sir, এর জন্য এলাম। One concern about this old building, other than this, is in GB also some of the buildings are in very bad shape. And patients are really suffering out of it. Heights are less. Maybe it was originally designed for AC, but AC is not there. Will you take some step on that? No, I have noticed all this problem. Naturally, you see, I told my time is very short, you know, within this constraint time, it is very difficult to implement all these things. Even though I have some mind to do something in future. You see, whatever is bad, it is bad to all. So everybody sees it. And for that, I think we will address it in future. So this is your first surprise visit? First surprise. So it will continue as in any office? In any office, and it is in my office. Your department? In my department. As Honorable Chief. Omo hai kheno montri okra Doctor Manik Sahani bodolni bisingtwino kubuni montri okrarokbo dalbi dalni bedegono naisunwi bejuarokno hamrinani chaitogwi tonglaio. Naharmung kaisano samung khlaiwi haste lukurokni hamkrai khlainani. Omo haino saka montri okra Doctor Manik Saha. Bureau Report, Kokhorang.